Halo, kita coba di sini saya mau ngasih tahu tentang perbaikan eh, panel untuk laptop yang sering ketemu tuh no backlight. Kita tonton. Ini no backlight, no VL. Cek juga. Nggak ada gambar. Oke. Kasih tonton lagi. Kita bongkar ini. Iya. Tapi belum gue bikin. Daniel. Aki. Aki. Aki dia mah. Jadi deh. Izinkan ku